bakalan gimana Rara? Rara bakal unboxing Nerf. Tara. Apa itu? Oh, itu apa itu? Bahan-bahannya guys. Dari mana itu? Nizam. Dari Nizam. Saya baca ya. Selamat Arka sudah di hutan makan saleh. Ya ganteng Nizam. Nah, kita bahas ininya. Bahas. Udah apa aja tuh? Ada tembakan dan ini pasti isi pelurunya. Lihat belakangnya. Nih. Nggak boleh di atas 3. Untuk anak berapa nih? Untuk anak di atas 3 tahun. 3 tahun. 6 kali elit. Bukan 3 tahun. Kamu 4 tahun, hampir 5 tahun kayaknya sih, Rat. Ayo kita buka dulu yuk. Kita buka. Oke. Oh. Ini lebih gampang daripada mainan selanjutnya. Itu apa itu? Pelurunya. Kasih lihat pelurunya. Mana biru waktu itu kan warna oranye. Ini pelurunya. Pelurunya ada busanya ya guys. Jadi masuk ke busanya sini. Ini ada tempatnya ada berapa nih mas? Lubangnya ada berapa? 1, 2, 3, 6 ya. 6. Nah di sini ada tulisan ini nih dek. Di sini ada tulisan 21 meter. Jadi dia bisa sampai 21 meter. Jauh juga ya. Ini untuk anak 8 tahun. Untuk anak 8 tahun ke atas. Kakak boleh nggak ya? Ya Arka sudah 8 tahun. Jadi nggak boleh. Ya nggak apa-apa, harus didampingin. Ya, coba dibuka. Oke. Ambil Pasang. tangan. Oke, cara masangnya gimana cara masangnya? Ini nih. Gini. Mas Dedi juga mau. Kebalik, yang oranye di depan. Ya tahu. Kalian tahu nggak cara yang di sininya? Satunya, itu satunya. Caranya gini. Ini juga. Nggak bukan. Ada yang kurang? Nah. Oke, kita kokang dulu. Review. Ya, coba tembak. Sekali lagi. Kokang lagi. Kokang kuat nggak? Bentar. Iya. Ya, coba tembak lagi. Hah? Awas saya kena muka. Oh, harus sekian dulu unboxing kita kali ini. Ingat ya teman-teman, kalau bermain ini harus didampingi orang tua. Seperti ini, harus didampingi. Ini orangnya. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Dadah. bye. Dadah.